Halo, halo. Di hita, asa tabaen dua bagian. Dua bagian. Dua bagian, dua bagian. Alana angka dapot perjanjian parmanganon. Na nialap manogot di na ruho botari. Di naung tamba bilangbilang di hami. Di na manjalo pasupasu parbogason ma borunami dohot helanami. Tama do hami marlas ni roha. Di siala las ni rohanami naeng patupahon ulaon ma hami songon na pinungka ni ompunta na parjolo i. Andorang so hupungka hami angka ulaonta, asa mangalualu jo hami tu Amanta na martua Debata, amanta raja, amanta dohot inanta soripada. Di siala ni na malahon i, alualuhon ma jo tu Amanta na martua Debata. Nunga dialualuhon ho na malonami tu Amanta na martua Debata. Alualuhon ma jo tu amanta raja dohot tu inanta sude antong na liat na lolo. Alualuhon ma na malonami. Nunga dialualuhon ho na malonami tu amanta raja dohot amanta soripada dohot sude na liat na lolo. Asa manortor jo hami, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, baen gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Nunga dibaen ho na malonami gondang mulamula dohot gondang somba. Asa liat panggabean, liat parhorasan, asa mangaliat jo hami, baen gondang liatliat. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, naung dipinta hamu tutu mula ni gondangta. Hami pe sian marga Hutagalung. Ala on nama partingkian di hami na marhahamaranggi, na maranakhon, asa loas hamu ma tu hami marmeme anak nami dohot parumaen nami. Gabe ma tuk ni na horas. Jadi songon i ma di hita bona hasuhuton marga Hutagalung, boru dohot bere. Ala nunga tangkas tabereng nuaeng dison na taudurhon, asa borhat hita laho marmeme. Dompak marmeme anak, dompak do nang marmeme boru. Ala anak ma nuaeng na tapaborhat on mardongan saripe, asa uli tameme ma nasida di bagasan las ni roha. Amang parmusik nami, pajumu ma tu hatana i. Marmeme. hamu alai ala ni partingkian nga terlambat. Pasahat hami ma muse tu hamuna hula-hula nami. Jadi songon i ma amangboru, ala nga simpul hamu marmeme tu boru nami dohot tu hela nami. Ulala, tasimpuli ma taula tu hamu boru. Baik, terus, Pak. Jadi songon i ma na malo nami. Simpul amangboru nami, marmeme boru nami dohot hela nami. Hami pe tong angka hula-hulana. Ro do hami marmeme boru nami dohot hela nami. Baen gondang na hombar. Songon i ma amangboru, di na ro hami marmeme boru nami dohot hela nami. Molo tung songon i pe amangboru na hupatupa hami tu boru nami dohot tu hela nami, ndang tois nami amangboru manang na holit nami. Molo tung holit pe antong, sai ganda ma na niholit tu tingki-tingki na ro. Antong simpulan nami ma songon na nidok ni na matua, asa tintin na tinopa jadi manis do ingananna. Tung songon i pe meme nami tu boru nami dohot hela nami. Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasu. Oh. Amang na malo nami. Ala nga simpul hami marulaon, tinahu aek mulak di hat tu pantuan. Baen hasahatan las padomu ma tu sitio-tio i. Olo. Oh, songon hamu, hela nami. Songon i ma di hula-hula nami sijalo upa tulang marga Manjuntak. Suang songon i nang tulang nami Buang Manalu Damanik, tulang nami Naibaho, bona ni ari nami Simamora. Sude ma hamuna hula-hula nami na hupandohan hami. Nunga rade hami angka tulang manjalo di haroromuna. Lumobi ma di dongan tubu na hudapot hami na di pansuran on, marga Simanjuntak rap dohot boru, bere, ibebere. Dijoujo ni amangborunta marga Purba. Asa sahali masuk ma hita nian angka amang tua, inong, angka boru, angka amangboru. Suang songon i ma nang rap hami dohot di hula-hula ni damang raja i Panjaitan. Sahali masuk ma rap dohot angka pariban nami. Tarsongon i ma pangidoan nami sian marga Simanjuntak, Sitolu Sada i. Manik. Naibaho, Simamora, sude ma hulahula nami na hupandokkon hami. Las ni rohanami di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma apala berenami. Songon i ma nang di saluhutna di hamu angka raja ni amangboru, angka na marhahamaranggi. Mauliate bani Tuhanta, hata i na tutu na mandok hata ni sipir ni tondi, Asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta saluhutna angka raja ni amangboru, lujuluju ma di hita angka pansamotan. Tarlumobi ma di hamu angka raja amangboru, marga Purba na marhahamaranggi. Asa tampunak ni Sibaganding ma i Dolok Pangiringan. Horas ma hamu di raja ni amangboru nami, marga Purba na marhahamaranggi. Asa ndang hubereng hami tangkas hamu marsipairingiringan. Asa sahat solu sahat huboan na Tigaras. Nunga be sahat tu hubolak hami sipir ni tondi ma di na manjalo pasupasu pardongan saripeon nami, leleng hita mangolu jala horas-horas. I ma ra na boi tardokkon hami sian hulahula marga Simanjuntak, rap ma dohot hulahula nami raja i Panjaitan. Asa olo nari sahat ma tu ampara nami. Di naung sahat hamu angka tulang tu pogu ni alaman nami. Sehat do hamu sahat tu pogu ni alaman nami. Jala hami pe tong sehat do didapothon hamu raja ni amangboru nami. Tangkas do huida hami angka tulang. Di huti-huti ni nantulang nami di Boras Pir. Antong dohonon nami ma songon na nidok ni na matua. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondi nami, lojuloju antong di hami dalan ni pangomoan. Songon i ma angka tulang. Dang. Asa manggora jo hami tu amangboru nami, marbulahon halak i satongkin. Songon i ma di hamu amangboru nami marga Hutagalung. Hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Dang, songon i ma jo amang. I ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami. Lumobi ma di raja i Situmorang. Na mamupus berem na marhasohotan sadari on. Hujou hami ma hamu nangkok martonga ni alaman. Laos songon i ma nang di bona hula nami Silalahi, bona ni ari nami Silalahi, suang songon i ma nang tulang na rorobot nami Silaban. Laos ihut ma saluhutna hamu raja ni hulahula nami na so hauaran hami. Boti ma. Jadi mauliate ma. Laos songon i ma nang di hita na marhahamaranggi di pomparan ni Ompunta Tuan Situmorang. Lumobi dongan tubu nami na hudapot hami na di huta on. Ala tu hita na manuaeng, hupasahat asa rap hita udur laho mandapothon raja ni pargellengonta. Rap hita saluhutna, hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompunta Tuan Situmorang, boru, bere dohot ibebere. Mauliate. Suang songon i ma nang di bona hula nami. I ma bona tulang Silalahi, bona ni ari Silalahi, tulang na rorobot nami Silaban, laos mangihut ma di saluhutna hulahula ni anakkon nami na so hagoaran hami sada-sada. Ni hulahula nami, baen jo panamunamuon. Boru, boru, boru. Jadi mauliate ma di Tuhan di partingkian on di naung sahat hami di pogu ni alamanmu. Marhite i ma angka na singkat-singkat i ma nidok, sesuai dohot angka partingkian. Molo tung pe boras pir na boi na tarboan hami apala di tingki on, songon nidok natuatua manang dohonon, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, julujulu dohot dalan ni pangomoan. Sidok boti ma hami, adong tambahan? Sada hata, mauliate, gabe horas pinasahat tu hamu. Mauliate ma di raja i, di na ro hamu tutu manopot hami pamoruonmuna, mansai las rohanami Diboan hamu tutu harbue pir parhitean ni tangiangmuna tu hami angka ianakkonmuna. Angka da tulang, molo tung songon on pe panjaloannami di hamuna raja ni hulahula i, ndang na tois di badanami, tung partingkian i do na mambahen, alani las ma rohanami disi di tangiangmuna i, asa 17 inna jumadion 18. Hata ni harbue pir naung pinasahatmuna, ampuanna ma i martonga ni jabu. Sidok boti ma hami rajanami, saluhutna hamu tulangnami, bona tulangnami Silalahi, bona ni ari Silalahi dohot tulang rorobot Silaban. Horas ma di haha raja i, boti ma. Paima so dipatupa hulahulanta, parhundulta, ba tapaima ma goragora nasida, angka tulang. Horas ma. Di hamuna hulahulanami marga Purba, di naung simpul hami manjalo hulahulanami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Songon i ma di hamu borunami, asa parade hamu ma tingkar asa paembang hamu hahadolinami, tulang ni helanami. Gabe. Di ari na uli, ari na denggan, di na manjalo pasupasu parbogason ma borunami dohot helamu sian jolo ni Tuhanta marhitehite naposona. Jala laos sadari on manggarar adat na gok nasida tu hami hulahulana marga Purba. Nunga jumpang be antong songon na nidok ni na matua, hot pe jabu i, hot do i margulanggulang. Manang na ise pe dialap bere i, na tong do i boru ni tulang. Di siala ni i, hahadoli, mulai sian sadari on na marhahamaranggi ma hita sisada boru, nang pe asingasing marganta. Jala balga do hujalo hami hahadoli sinamot ni borunta i. Alai nunga hupangke hami hombar tu paradaton songon na pinungka ni ompunta na parjolo i. Manang tong songon dia pe na hupasahat hami sinamot ni borunta i, hahadoli, las ma rohamuna manjalo. Antong, dohononnami ma songon na nidok ni na matua, asa bagot do inna na marhalto, rura do antong anggo na marrobean. Horas ma hamu di hahadolinami na manjalo, suang songon i di anggidolimuna na mangalean. Ima tutu. Jadi gabe ma jala horas. Na toho ma i, marampara ma hita pala di tingki on, nang pe asingasing marga. Mauliate ma di Tuhan, di partingkian on, di angka ulaon di las ni roha. I ma na marhitehon borumu, boru Purba, dialap berenami Hutagalung. Marhite i ma na patuduhon sisada boru, ianggo di hami boru Tumorang do i, nang pe boru Purba. Olo, haha. Jadi marhite i ma, nang tu angka ari na mangihut, asa silean sada pasupasu do hita tu ianakkonta apala di tingki on. Anggiat ma dijalo Tuhanta di nasida, di pengantin na baru, di bere dohot di boru. Asa anggiat antong rumah tangga na bahagia hamu tu angka ari na mangihut. Marhite i ma, asa anggiat antong las roha ni badan, las roha ni tondi. Laos songon i ma di hamuna, di anggidoli, di lean tutur. Di na manjalo sinamot hamu apala di tingki on, dibaen hamu, dipasahat hamu tu hami tulang ni helamuna manang berenami. Marhite i ma anggiat ma antong asi roha ni Amanta Debata, sai mangkorhon ma on tu angka na uli, tuhorhonon on tu gula gabe tonggi, ni palangku tu sira gabe ansim. Marhite i ma, anggo hami mandok mauliate ma di hamuna, sisua do angka partingkian on, angka parasidoli. Ninna rohanami, songon nidok ni natuatua manang dohonon, asa bagot na marhalto na tubu di robean, horas hami na manjalo, sai tu gandana di hamu amparanami na mangalean. Emma tutu. Simonangmonang ma songon i ma. Mauliate. I pe musikna ma hami do manjalang manang hamu tahe. Hami do. I do, antong gabe horas. Amang na malo nami. Asa hudapothon hami jo hahadolinami tulang ni helanami. Baen gondangna na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamuna tulang ni pangolian. Na laho laho pasahathon tintin marangkup on na ro tu jolomuna. Hariat na lalong, bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Jadi adong nangkin. Ise do adong ma tutu pesta ni i ma helanami nang songon i parumaenmuna na manjalo pamasumasuon sagareja ma. Masahat be tutu sijalo pasupasu pamasumasuon ni helanami dohot parumaenmuna sajongjong tonga ni joro ni Tuhanta. Dison amangboru songon ulos pansamot. Unang manilai ni ulos on bereng hamu lae dohot hamu ito. Sai tomang nai ma tutu tu Tuhan mangulosi na denggan ma on di hamu lae dohot hamu ito. Sai siganjang umur ma tutu hamuna tu jolo ni ari on. Asa adong na laho mangajarajari angka i ma borunami parumaenmuna. Asa songon hata ni natuatua ma sidohononku tutu amang lae. Asa sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Dipasahat hami tutu ulos pansamot tu hamu lae dohot hamu ito, sai sahat ma hamu jala gabean. Boti ma. I ma tutu, i ma tutu. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasa, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Horas. Burju do nang. Dibege ma nangkin hata na di pendeta. Kokoh ma keluargamuna da nang. Berbahagia ma hamu. Terus maranak marboru ma, asa adong pahompu sian hamu. Penting. Songon i do di ho boru. I naung manjalo pamasumasu ho boru sian Tuhanta, sian jolo ni joro ni Tuhanta i. Songon hami natuatuam boru, marpangidoan do hami tu ho. Unang poila hami natuatuam di parrumatanggaon, ndang dipataho-taho ho boru tu Sitagalung. Na marsihaholongan do hamuna. Molo nibereng, molo songon au tu ho boru. Burju-burju ma ho boru. Burju ma ho marsimatua, unang paila hami angka natuatuam. Songon i do hamu hela Hutagalung. Nga leleng hamu hutanda. Pangidoanku tu hamu Hutagalung. Saleleng on nga huboto be jiwamuna. Di na margareja i hela. Partahathon hamu ma i na margareja i. Dung ditanda hamu pe angka laengku hela gareja i. Gareja sai dapotan pasupasu ma tutu, sai sahat ma pangidoanta tu Tuhan i. Sai rumah tangga na denggan ma tutu rumah tanggamuna hela dohot ho boru. Sai hatop ma tutu hamu di andormuna boru. Songon on pe ulos na boi pasahat hami dohot oma boru. Tamiang nami ma jalo hamu tu joloan ni ari on. Sai maranak marboru ma tutu hamu boru tu joloan ni ari on. Sai holan hata ni natuatua tutu dohononku. Bintang ma inna rumiris tutu ombun na sumorop. Anak pe tutu di hamu riris boru tung torop. Ima tutu. Dongan hamu i saur matua. Songon i pe hata na boi pasahat di hamu hela dohot hamu boru. Badan denggan i ma tupa bobot i ma. Ampe ho kau ma. Tubuan laklak ho inang. singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Asa marluga ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaonmu, tadingkon haposoon tua pangalaho. Malo-malo ma ho boru marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Burju-burju ma. Songon i ma amangboru, ulalator pasahaton ma jo. Intor dibuat be tempatna, tuson na tuson. Angka pamoruon nami, tung songon on pe ulos pasahat hami tu hamu, ulos na mura, ulos torop rambu, dohot ulos na ganjang. Ganjang ma barita gabe di hamu. Di ari angka na naeng ro, nang torop ma angka pinompar di hamu, nang mura ma antong angka rejeki di hamu. Asa tubu ma didokkon na tua-tua, tubuan laklak, tubuan singkop dohot ni Purbatua, tubuan anak ma antong hamu, donganmuna ma i antong saur matua. Ima tutu. Bah, sigap be kantongan ningku. Ah, isap ma muse, isap. Oke, sisap ma muse. Na boi hupasahat tu ho boru nang tu ho hela. Unang manilai ulos on bereng hamu hela dohot hamu hela. Tamiang nami ma tu Tuhan jalo hamu. Sai didongani Tuhan ma rumah tanggamuna tu joloan ni ari on, songon na hudokkon nangkin, sai hatop ma budi lili sada dormuna tu joloan ni ari on. Ba songon on pe na boi hupasahat ulos hela dohot ho ito, unang nilai on bereng hamu da, da ito, da boru. Songon i ma jo na boi hupasahat tu ho hela dohot ho tu boru. Iya, pangido sambing tulang. Baen hamu musik ni. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan dendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan dendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku. Horas, horas. Songon i ma di hita pomparan ni si Toga Purba na adong di kota Sidikalang, Pancuran sekitarnya, Tambunan. Saotik hudokkon. Songon i ma di boru nami dohot hela nami. Di naung manjalo pasu-pasu parbagason hamu boru dohot ho hela. Tarlumobi tu borungku. Ahu sadar do molo borungku, boru Purba, termasuk na jogal do sude. Ahu mangaku ahu, borungku. Unang pangke jogal ni boru Purba i, alana helangkon pandita. Sai dijamitai halak, hape hamuna dua ndang boi dodos rohamuna. Di siala ni i, parateteatehon hamu. On ma na i, boru suhut ndang tarida. Aturanna halak hian dope. Ala ni jogal. Ala ni jogal do i. Jadi di siala ni i, boru dohot hela, dos ma rohamuna. Ndang ala ni hepeng. Asa rukun rumah tangga. Ala ni aha do hape dos ni roha, helangkon pandita. Di siala ni i, dos ma rohamu, boru dohot hela, tu joloan ni on. Di siala ni i parmusiknami. Gabe. Asa huhampehon hami ulos tu borunami dohot tu helanami. Baen gondang na hombar tusi. Oke, kasihnya ke pendukungnya, Bang. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Horas. Oke, nga sae be sian hulahula. Dison ro hami, i ma paribanmuna, boru Purba, suang songon i nang namborumuna, amangborumuna, suang songon i nang abangmuna mangulahi manang na kakakmuna mangulahi. Di siala marlas ni roha hita di bagasan sadari on di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Di siala ni i do ma mansai las rohanami di hita na marpariban. Tung songon dia pe di haroronami, tongtong ma Tuhanta na manggohi di angka pasupasuna. Asa anggiat songon pandok ni angka na matua tu joloan ni ari on, asa tubuan lata, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma anggingku dohot anggingku doli dohot anggingku boru. Tongtong ma donganta i tu angka saur matua tu joloan ni ari on. Alani i, Di hamuna angka hita na marpariban, boha dope adong manambai hata? Oh, i do? Oke. I ma tutu tu adekku si Ira. Selamat berbahagia ma da, Dek. Ingot ho da hata ni bapa, paima au 2 taon nai ninmu do kan. Alai i ma haroa, ungkolong dope haroa Tuhan i dang i da. Sabar ma ho ate. Boi do mangido tu parmusik, holan ref na i pe, ro ma ho among, ende na i pe. Boi do? Boi, boi nang. Olo, ate jo i lompa da bapa, satongkin. Ro ma ho among. Ro ma ho among. Satongkin pe di tingki asa hupasahat, asa hupasahat na di rohangki. Haola among, satongkin pe di tingki asa sombu siholhu, asa sombu siholhu, jala apus ma ilungki. Udah sabar ya, Dek, ya. Udah gimana? Udah lebih cepat ya. Selamat berbahagialah ke depannya ya. Saling tolong menolong kita ke depannya ya, Dek, ya. Mungkin itu aja. Jadi songon i ma na laho pasahathon ulos ma hami di angka na marpariban, baen ma musik na hombar tusi angka keyboard. Iya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus. Horas. Raja nami, raja ni hulahula, ala dao dope hamu tu Sibolon. Bapatuam, manang pe angka inang uda dison, ro do hami tubu ni omak na marpariban. Tubu ni boru Manalu sude. Jadi dison hami pasahat hami ulos na ganjang dohot ulos na rambu. Anggiat ma antong barita gabe, ganjang ma di ho barita gabe, ganjang ma nang barita horas. Torop ma nang pinomparmu sian dison. Dohonon nami ma sian bapatuam, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe di ho riris, boru pe tung torop. Amang na malo nami, naeng pasahathon ulos ma hami tubu na marpariban. Ba ma amang na hombar tusi. Gogo ni Batak di paradaton, na songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Poda ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton ni angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu di ngolu ni siganup ari. Somba marhula-hula, manat mardongan tubu, elek hita marboru. Horas, horas. Hupasahat hami ma tu dongan suhuton nami dohot na sa-STM na dison dohot na sian Medan. Di ulaon on alani topet 2 taon na salpu nga borhat uda. Jadi ito, molo ho 2 taon, molo au 2 ari sebelum martumpol monding ma simatua. Jadi songon na naeng manetek do i ale, dalam mangido tangiang ma i tu Tuhan asa hipas hamu, jala au pe pribadi dohot sude warga komplek ni Yayasan Mikro Minimalis 2 cukup terharu do mamereng hamu angka anggingku na cukup berkorban tu angka tu natua-tuamuna. Jadi pangidoan, lam martamba-tamba ma angka rejeki di hamuna, hatop ma hamu dililiti andor, jala hormat na marnatua-tua i unang ma moru, gariada lam tamba, songon i ma tong tu keluarga Purba dohot Hutagalung. Jadi holan on pe hami na ro anggi perwakilan, anggo di Medan nunga dibaen inanguda parpunguan laho papunguhon STM manjalo ulos sian angka dongan STM dohot songon i hombar balok, STM hombar balok, hombar STM Maranatha. Jadi rimang-rimangi ma angka hata poda dohot jamita nangkin na di gareja, gabe ma baen sulumuna di dolumuna sahat tu sarimatua. Boti ma. Mauliate. Salom. Horas bere. Aku Simanjuntak ya. Sitolu sada ina. Pas di belakang mamak ya. Jadi tulang datang sini dengan cara STM-nya. Jadi kayak mana pun bere, jangan lihat dari ulos tulang. Kayak mana pun pasti kuulosi nyo ko bere. Ya. Kalau datang ke Medan, tanya mama, "Di mana rumah tulang itu?" bilang ya. Bapak Gabriel panggoaranku. Jadi itu aja bere, aku perkenalkan diri. Nah, apalah samanya kami sama mama. Sitolu sada ina, aku Hutabulu sampulu ni. Itu aja. Mauliate. Jadi tu STM Hombar Balok nami, STM Maranatha. Jadi manambai saotik nai sian hami, sian STM Hombar Balok, STM Maranatha, sai anggiat ma gabe rumah tangga na denggan, na biar marnida Tuhan, jala dipasupasu hamu, asa tupa ma tutu songon sidok ni natuatua, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, molo olo hamu marsipaolooloan. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Marbolongbolong tondingki, ai naung ditobus Jesus i. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang ni tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang ni tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Horas. Las ni roha hita bere dohot berengku baoa, di na manjalo pamasumasuon hamu sian bagas joro ni Tuhan i. Peop hamu ma i hata na jamita i, alana kebetulan anak ndang dohot margereja. Jadi, peop hamu ma i sebagai senjatamuna na laho membentuk rumah tangga na imbaru i. Sai anggiat ma rumah tangga na marhabiaran tu Tuhan i hamu, siolo ajar hamu di orang tua, songon i nang marmasyarakat. Jadi saotik hudokkon, na rehe i hami do marhata sinamot, bere. Jadi ala songon i ma haroa tingkina. Na hurang-hurang saotik. Molo dongan tubu, dongan tubunta amang na adong di pancuran. Ai ndang adong hudokkon manang aha, ra ndang pala boha hudokkon i. Jadi ndang pala laho hita usina. Jadi molo au, ndang tarbaen au, ndang laho sahuria au dohot ompung, bere, sahuria dohot namborum Seprina. Jadi ndang tarbaen au ndang ro, laho do au tusi ningku. Jadi i sude sarita angka na denggan ma i. Jadi molo na membentuk rumah tangga na imbaru bere, banyak kerikil-kerikil tajam, songon na marluga hamu, berengku baoa ma na mamboan, aha on, perahu on menyeberangi samudra i. Alai, di berengku, malo berengku na laho mangalugahon perahu i. Asa sahat tu tujuan da bere, marsiaminaminan hamu asa sahat hata ni Tuhan i dipeop hamu di tonga ni bagasmuna. Ba tung songon i pe, hatangku saotik sian nantulangmuna na adong di pancuran on. Ba molo mulak hamu hajabu hita manggadong da, bere da. Nah, songon i ma sahat ni hatangku, ba pinasahat ma. Ira martamiang ma ho inang, lompit ma tanganmu tu Tuhan i, pasahat ma sudena. Asa Tuhan i mangalean yang terbaik di ngolum. Ingot ma jamita nangkin i, berengku. Sada pedoman ma di ho i, lompit ma tanganmu, martamiang ho asa keluarga na bahagia hamu na biar mida Jahowa. Songon i ma hatangku, mauliate ma. Hutagalung, selamat berbahagia, Kak. Semoga pernikahan Kakak dan Abang diberkati Tuhan selalu, diberikan keturunan yang ganteng dan yang cantik, dan semoga berlimpah berkat Tuhan di keluarga baru orang Kakak, dan berlimpah juga rezeki di keluarga baru Kakak. Sekali lagi, selamat berbahagia buat Kakak dan Abang. Tuhan Yesus memberkati. Jadi di berengku si Hutagalung dohot si Ira. Jadi, on ma ra parpudi hita pajumpang ala ni pestamon, ala ni kegiatan ate. Tarlumobi ma di berengku si Hutagalung dohot ho Ira, bahwa kehidupan on selalu do tidak luput dari pembelajaran. Kehidupan tidak akan luput dari pembelajaran. Rumah tangga tidak akan luput dari pelajaran. Alana na marrumah tangga on ndang hea hata-hata tamat. Tetap belajar, learning, learning and learning. Harus kalian dua bisa mengenal siapa diri Anda sendiri. Learning to know himself. Harus mengenal siapa diri kita. Ya kan? Baru harus belajar menjadi jati diri sendiri. Learning to show himself. Halo. Tapasigo otik, amang, ala nga jam 4 on. Olo, olo, olo. Kesehatan. Atur hamu saotik. Baru ingkon belajar ma ho mangulahon apa yang terbaik buat hidupmu. Ya, please learning the best your life. Yakin do au disi. Jadi selalu kalau ada mau apa dibincangkan, mari dengan komunikasi, duduk bersama. Ira, begini, begini, begini. Jala tamba nama tanggung jawabmu. Nah, biasa dua orang tua, sekarang sudah empat. Bahkan lebih banyak lagi, hadapi tulang dan segala macamnya. Alai unang lupa, komunikasi na denggan. Adong do nomor HP, WA, bagaimana dengan ini? Selalu do tu kakakmu si Mak Jen, sering do sering hami WA, dohot si Purba. Ate, si Bolon. Sering bagaimana mencari solusi. Bahkan waktu sakit dulu lae di rumah sakit, tetap kami eksis bahwa komunikasi ada. Sampai ke Medan kami jalani. Jadi lapatanna disi lae, bere dohot ito, komunikasi yang terbaik ate. Jangan lupa tetap berdoa buat Tuhan di mana pun kita berada. Semoga ma keluargamu on songon na nidok ni Islam i sakinah, parbue ma ho, marurat ma tu ginjang, marbulu toru, marbulu tu ginjang, mardangka tu hambirang dohot tu siamun ate. Nang pasupasu ni silehonlehon ni Debata. Unang lupa hamu, tetap bahwa Tuhan adalah memuara bagi kita kehidupan kita seluruhnya. Jadi songon i ma ra pandohan sian hami, sai anggiat ma gabe keluarga na berbahagia, berengku na dua, tetap hormat sama orang tua, tetap memuji pada Tuhan. Molo tung songon on pe ulos nami annon sian hami sude pomparan ni ompungmu on. Holan sian Timor Leste ma na so ro, ndang boi nasida. Jalo ma, unang bereng ala ni balga ni ulosna, unang bereng, alai rohanami ma na gabe padimundimunhon holong sian Tuhanta i. Dipasaor Debata ma tondina di hita saluhutna, saor ni tondina i ma pasaorhon damena di hita saluhutna. Gabe ma, udutna ma muse amang. Tu dia ma muse, tor hami ma parjolo mangulosi manang na rap ma ra hita sude. Ulala, hulahula nami Simanjuntak, asa sari mangulosi hamu, ba mandok hata ma jo tulang nami, Buang Manalu dohot Manik. Santabi bolon ma di punguan ni horomatan, lumobi ma di pamarenta nami. Ala on nama raja nami, raja ni pamarenta di saluhut hulahula, mangido tingki hami satongkin nai tu hamu. Jadi songon i ma di berengku boru, di berengku baoa, anggo au ndang poda ho di bagasan tingki on. Alai parhiteanku mangarahon ho tu jabu, so tung mulak ho dohot omakmu saleleng sasajabungku. I ma pangidoanku tu ho. Torop do di hami son tulangmu, marga Buang Manalu dohot Manalu, alani dison do bapakku, dohot hatanta bapa. Nga hudokkon, bapakku do nang pe au anak dison, mauliate ma, anggo hatangku nangkaning na poda-podaku. Ingkon ro do tu jabungku, jala tonanmu do laho mulak, disi pe pasupasuonku ho. Pinasahat tu Naibaho. Naibaho Simamora, sisada hata ma inna. Ulala, jalo hamu ma, pasahat hamu ma tulang. Unang pala taliathon ate, sai hita langsung tadaphon ma tusi ate. Unang pala liathon, asa singkat ate. Ate. Nah, jadi sada ma tortorta ate. Ate natuatua. Gabe ma. Dia ma na kebersamaan pasahat ulos hami sian hulahula ni marga Purba partingkian on. Baen ma na hombar tusi. Gabe, gabe. Dapotan hami tulang nami dohot hulahula naposo, molo tung adong na dohot dison, pasahat ma, pasahat hami tu tulang nami Silaban. Parjolo, mauliate ma di Tuhanta, nunga dipatiur las ni roha di hita marhite pamasumasuon ni bere nami dohot boru nami. Tulang Silaban, mansai las rohana tingki on. Sian las ni roha nami martangiang hami tu Tuhan. Semoga kedua mempelai gabe rumah tangga na berbahagia, na marlas ni roha. Jala tongtong pangidoan nami tu Tuhanta, gabe ma hamu maranak marboru, pengpeng saur matua. Pendek ma sian Silaban, singkat padat. Mauliate, ditambai angka dongan. Tung adong na dohot dison bona tulang, bona ni ari nami Silalahi. Mauliate ma di Tuhan. Tu pahompu nami na dua. Dison ro do hami songon bona ni arimuna, songon i nang bona tulang, marga Silalahi. Jadi songon hata ni na jalomuna nangkin sian gereja, sian pasupasu na dipasahat parhalado tu hamu, songon na marhot ripe marsaripe di bagasan sadari on. Jadi hata ni Tuhanta i ma parmudimudi hamu tu joloan ni ari on, i ma baen hamu tungkotmuna di dalan di sulusulu di na holom. Jadi tung songon on pe parro nami, ompungmuna torop so piga, sai las ma rohamuna. Songon hata ni simonang-monang dohonon nami, balintang ma pagabe tu bundakku sitadoan, arimuna ma gabe asa ma marsipaolooloan. Ima tutu. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami Situmorang. Mauliate, gabe horas. Asa adong marlaba do ba nangko pala sangkababa. Ala ho ma naeng tampukna, dohononmu do saotik tu berenta, marhite i boi pe annon, molo tung aha hutambori pe. Toe ma tutu bere, di tingki on ro do hami tulangmusa Sibolga pasahathon ulos siganjang rambut, ulos na ganjang sitorop rambut. Tung songon on pe nga ulos na tarpatupa hami tu hamu bere nami. Las ma rohamu manjalo bere da. Nang songon i bere, hudokkon tu hamu, mulai sadari on ma diulahon hamu ma marrumah tangga, manjalo hamu pamasumasuon i sian bagas joro ni Tuhanta i. Ramot hamu marrumah tangga, molo marrumah tangga, marrumah tangga goarna bagas, ingkon bagas marroha, bagas marpingkir. Ingot hamu, unang be ingot hamu songon naposo, songon dolidoli, unang ingot hamu songon na marbaju. Jadi molo nga denggan hamu di tongatonga ni keluarga, nga denggan hamu do di tongatonga ni Tuhanta. Nang di dongan sahuta pe denggan hamu. Suang songon i muse, molo adong angka ulaon ni hulahulamuna nang dongan sahutamuna, Ingkon urut hamu mangikuti. Ingot hamuna, molo marulaon Situmorang, laho hamu. Ndang pola duansa, sahalak pe. Marulaon Purba, laho hamu. I do, alana hamuna, ingkon i nama tong hamuna, nga ibuka hamuna na marrumah tangga, mulai sadari on sahat tu salelengna bere da. Songon i ma sian tulang. Jadi, songon i ma bere. Au tulangmu. Hubege nangkiningan lungun do rohangku. Ho nama tadingtading ninna tu tuan terakhir. Hubege hata ni pendeta i. Ingot ma i bere ade da. Ala hubege muse ho pendeta. Sotung dibaen ho be bere songon dia haposoonmi. Ingkon botoonmu do. Nga adong be jabatanmu. Ingkon botoonmu do. Songon i tu si boru. Bereng jolo au boru. Asa ibereng hamu tulangmuna. Bapakmu. Nunga adong jabatan ni bere i. I ma suamimi. Jadi molo menurut di au, ala on nama terakhir. Na tuatua i, simatuamuna i, nunga beres be sude. Au mangido tu hamu na dua. Sotung hubege hami na adong parsalisian na songon dia. Sotung pe ila hamu na tuatua i. On ma nga selesai be da. Hamu ma terakhir sebenarna na mangkatai do. Songon tu bere. Pangidoanku. Sude angka na matua dohot angka naposo mulai perkeluargaan sahat tu na matua sai adong do parsalisian. Pangidoanku tu hamu. Molo tung na marsalisi pe na hamuna sotung gabe adong lalu tangan manang na songon dia. Songon na nidok ni natuatua, molo maralo do hamuna dohot boru niba on, unang alusi, unang alo. Laho ho tu dapur. Buat parang. Alai unang tallik. Laho ho marsoban. Mago ma sude angka persoalan. Nang i do, asa hupasingot tu bere. Songon i si boru. Molo tung adong pe persoalanmu, sotung laho hamu tu marga Purba. Songon na nidok ni natuatua. Laho hamu mangaranto, tinggalhon hamu natuatua, ingkon lulaanmu do natuatua. Natorasmu. Laho hamu mangaranto, tinggalhon hamu sude angka hulahula dison, angka tulangmuna, ingkon lulaanmu do di pangarantoanmu. Unang lupa hamu. Asa boi tulus dalan ni i ma songon suamimu berengku. Songon na di parguruon ni ibana, nunga adong jabatanna. Hata ni Tuhan i, ingot hamu. Ingkon marlapatan de. Molo ndang marlapatan i jabatanna i, maila ma sude hulahulamuna, maila orang tuamuna, maila simatuamuna. Songon i sahat tu hami. Jadi hamu pe boru, molo adong persoalan na adong na loja na suntuk pikiran tu angka tu suami, unang alusi hamu. Ate. Laho hamu tu dapur. Buat aek las. Alai unang siram. Kocok kopi. Indo na amang. Indo na. Intor mago ma i sude angka persoalan i. Pola mago i nga sonang be, berarti diingot hamu do, adong do arti ni jabatan ni halak bere i ma suamimuna i. Unang be paila hian be, au terus terang ma hudokkon, hita sude, orang tuanta, songon na hubege nangkin tarsinggung na nidok ni hata Purba i. Na jogal dia inna. Unang, pangidoanku, ingot hamu, simatuamu, orang tuamu, hulahulamu, angka tulangmu, holan i pe diingot hamu ulaonmu, unang sai digulut hamu arta, hepeng, alai songon on. Ate boru da, songon i do bere da, ingot ma, jadi songon i ma jo hata sian au tulang. Tambai. Adong dope, naeng manambai. Jadi mauliate ma di Tuhan di partingkian on. Kebetulan nian, au pe nga gabe naeng ro ilungkon ari sisongon na sangkohot nangkin. Mauliate ma di Tuhan, lumobi ma nang di hamuna, bere dohot boru. Asa anggiat rumah tangga na bahagia hamu. Asa anggiat antong songon nidok ni natuatua, asa oloan do i huta marsialusalusan, pinadomu dohot panggora gabe saparangguan di hamu na dua, anggiat tu joloan ni on tongtong hamu marsipaolooloan. Laos songon i ma dohot ulos sitorop rambu. Na hupasahat, na naeng sipasahatonnami apala di tingki on, parhitean do on. Manahaphon i Tuhanta do, marhite i gomos hamu martangiang jala tongtong diramoti Tuhan. Marhite i ma, parhitean ni ulos tu hamuna, hatahononnami ma asa ulos tonunan Toba ma on na tinuhor sian tonga ni onan, badanmuna antong marlas ni roha, tondimu marsigomgoman. Jadi nuaeng pe, molo tung pe simonangmonang di angka umpasa i, songon na manambai angka hata ni angka ampara nangkining suang songon i dohot hulahula. Na malonami, asa hupasahat hami ulos sitorop rambu on angka parhitean on tu borunami dohot berenami apala di tingki on. Baen jo arang-arang dairiba ni sahitna, asa intor boi intor singkat. Jolo, jolo, hamu ma jolo. Iya. Di naung dipasahat hamu ulos ni daging ni na pinupus ni tondim on. Hami pe antong las do rohanami. Anggiat ma ditangihon Amanta Debata tangiangmuna i. Dapot na niluluan, jumpang na nilalahan, di angka panggabean dohot pansamotan di ibeberemuna on. Rajanami, raja ni hulahula. Gabe. Naeng ro do hami mandapothon hamu, maniukniuk hamu. Songon hata ni na matua na mandok on. Ndang sundat pudun ninna nang so sangkot gabe palia. Ndang sundat adat do uhum baenon tu raja ni hulahula niba. Molo sibaenon ni tangan na so sadia. Molo tung holan tangan marsomba pe hami mandapothon hamu. Las ma rohamuna. Gabe amangboru. Jadi songon i ma hita marbaris ma hita. Di jolo ma inang angka ianakkonna marbaris ma. Laos dison ma tasomba hulahula tulangta saluhutna ate. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng ro hami maniuk-niuk raja i. Baen da hombar tusi. Songon i ma raja nami. Nami dohot boru nami. Dilehon tu na sanon tolu hali, baru tor diboan tu jabu. Intor dirade hian tu boras pir di jabu dohot aek sitiotio. Tu san do ra, tu dia do ate amangboru? Tu san do? I do, gabe horas. Ai sai manigati hepeng halak on. Ndang pola annon pe suruphon tu sangkupkon amangboru. Olo tulang, olo. Maksudhu asa tor dirade hian molo nga singkop asa tor hutogu hami. Nunga diparade be. Nga udah tega be masalah horas. Jadi songon i ma na malo nami. Ala on nama pampuhon di bere nami apala di tingki on laho manogu tu martonga ni bagas. Marhite i ma na malo nami di angka dos ni roha. Asa tongtong baen hamu ma na hombar. Uloshon ma, uloshon, uloshon, uloshon. Langsung ma uloshon. Uloshon. Iya. Baru tunggu. Iya, tolu hali. Iya. Iya, tolu hali kau. Iya, tolu hali, ya. Iya. Iya. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami marga Purba. Kita marga Purba, kita.